Майаҕа Илин эҥэр улуустарын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба салаатын үлэһиттэрин спартакиадата ыытылынна. Күрэхтэһиигэ Амма, Таатта, Уус Алдан, Чурапчы, Томпо уонна Мэҥэ Хаҥалас филиалларыттан хамаандалар кытыннылар. Куоталаһыы тоҕус көрүҥүнэн буолла. Ол курдук, хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар, волейболга, ытыыга, гиирэ спордугар, остуол тенниһигэр, саахымакка, уксааҥҥа сытыы күрэхтэһиилэр ыытылыннылар. Маҥнайгы күн Манчаары аатынан спортивнай комплекска тэҥинэн икки күрэхтэһии буолла. Хапсаҕайга уонна гиирэ спордугар кыттааччылар бэлэмнэнэн кэлэн сытыы киирсиилэри көрдөрдүлэр. Гиирэҕэ уопсайа спортсменнар алта ыйааһынынан кытыннылар. Уопсай түмүккэ Мэҥэ Хаҥалас олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын филиалын хамаандата маҥнайгы миэстэни ылла, иккиһи Таатта филиала уонна үһүс бириистээх миэстэни Чурапчы бөлөҕө ыллылар. Түөрт ыйааһын эр дьоннор 60, 70, 80, 18-тан үөһэ уонна икки ыйааһын ветераннар 70-ҥа дылы уонна 70-тан үөһэ ыйааһыҥҥа. Иһин Мин көрөрбүн иһин бэлэмнээх хамаандалар кэлбиттэр. Бары мандаты ааспыттара. Алта хамаандаттан биир хамаанда кыттыбат, Томпо хамаандата. Уонна аларыттан Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Чурапчы, Амма уонна Таатта хамаандалара күрэс былдьаһайдаллар.